A propos léieren, et sinn jo och ganz vill Schoulen, déi sech hei presentéieren. Och dat ass praktesch. Elo geet d'Schoul op en Enn, en neit Schouljoer fänkt un an dofir kënnt Der Iech mat Äre Kanner, mat Äre Jugendlechen och hei informéieren, wat se dann als Beruffscarrière eventuell mat enger Schoul hei zu Lëtzebuerg oder herno am Ausland kënne realiséieren. A mir sinn immens houfreg, datt mer e super Partenariat hei an eiser Schoukichen hunn. Den Alain Hostert kennt Der schonn, ech hunn en genannt, dat Schwäizer Messer vun der EHTL. Mee hiren Direkter mécht eis och de Pleséier, fir bei eis ze sinn. De Michel Anders ass do. Mich, gudde Mëtteg. Gudde Mëtten. Et ass gutt, dass mer dech hei hunn, well gëschter war dat nach net esou evident. Maache mer eng kleng Meteosprevisioun, wat Sizilien ubelaangt, well do war et net esou einfach fir heem ze kommen, ne? Nee, dat ass richteg. Mir ware mat der Schoul op engem Concours, wou mer probéiert hunn, eis mat internationale Kandidaten ze moossen am Kontext vun de jonken Entrepreneur Lëtzebuerg. An dat war 3 Kilometer vum Ätna ewech an deen huet jo e bësse gespaut. An du war alles op d'Kopp gehäit ginn. Du souz op enger Terrass, a bemol waren d'Ëscheldicher net wäiss, mee schwaarz. Déi ware schwaarz vun Äsche, jo, dat ass wouer, jo. Loosse mer hoffen, dass dee sech e bësse berouegt. Ech hu mech awer gewäsch, ech hu mech gewäsch. Dat gesi mer. An d'Leit wëlle jo och dohinner an d'Vakanz fueren. Loosse mer hoffen, dass dee sech e bësse calméiert. Dat ass elo wonnerschéin. Genee. Komm, mer schwätzen iwwer deng Schoul, EHTL, École Hôtelière et de Tourisme Luxembourg. Dat dréckt Et ass déi traditionell Hotelsschoul, wéi d'Leit zu Lëtzebuerg soen, mee et ass vill méi wéi dat. Jo, et ass eng, mir sinn am Fong eng kleng Schoul an awer hoff, wëlle mer eng dynamesch Schoul sinn. Duerfir si mer och frou, fir hei kënnen op der Foire ze sinn. Et ass elo net déi éischt Kéier, datt mer hei sinn an ech hoffen net déi lescht Kéier. Mir maachen alles, wat Hospitality ubelaangt. Dat geet vum Kach iwwert de Serveur, iwwert den Hotelier, den Touristiker. A mir sinn och ganz frou, fir e BTS am Hospitality Management unzebidden, esou dat mer am Fong relativ breet opgestallt ginn. Mir hunn e, mir maachen och e bësse Recherche an der Analyse sensorielle. Duerfir sinn ech ganz frou, fir hei och kënnen mäi Pefferkärche mat bäizeginn. Mir hunn e Marketing vu Produite fir d'Schoul positiv duerzestellen. Also mir sinn, ech hoffen, dat et esou eriwwerkënnt, dynamesch aktiv, modern, ambitiéis, dynamesch. Voilà. D'Qualitéit ass do, ass d'Quantitéit och do? Fannt der genuch Schüler? Mir haten d'lescht Joer bal 400 Schüler ageschriwwen, dat waren der esou vill wéi nach ni. Dat stëmmt, d'Quantitéit ass do, mee d'Quantitéit ass eng Saach, d'Qualitéit ass eppes aneschters. A mir konzentréieren eis virun allem elo op d'Qualitéit. A wann d'Qualitéit stëmmt, da kënnt d'Quantitéit no. Dir kacht fir d'Luxair ënner anerem, wat jo och en immensen Challenge ass fir d'Schüler. Dir sidd op der Weltausstellung, Dir waart op där leschter, gitt op déi nächst. Also ganz vill interaktiv. Ass jo eng cool Schoul, wou s de och villes erliefs. Dir gitt op Paräis op d'Olympesch Spiller. Jo, dat ass richteg. Ech kréien oft gesot, Hues du eng Chance fir do Direkter ze sinn? Ech mengen, déi Leit, déi hunn jo Recht. Et ass flott fir do ze schaffen. Mir sinn effektiv mat enger Rei vu Schüler op den Olympesch Spiller. Do huet Lëtzebuerg, d'Lëtzebuerger Regierung huet eng Maison du Luxembourg. An do gëtt och Hospitality gemaach. An mir hunn eng 10 Schüler an zwee, dräi Proffen, déi während deenen 3 Wochen Olympesch Spiller sur place sinn. Wahrscheinlech kréien se do och déi Féiwer, déi, dat olympescht Féiwer mat. An ech freeë mech fir si. Ech freeë mech fir si. Do gëllt et jo dann och owes, de Weekend oder esou ze schaffen. Du kanns eppes maache géint dee Ruff vum d'Jugend vun haut. Wann een hei gesäit, hei si Jugendlecher an der Kichen amgaang ze hëllefen, dat stëmmt guer net. Déi Jonk wëllen och de Weekend schaffen. Also ech sinn, wann ech eppes entdeckt hunn an de leschte 7 Joer, dann ass et d'Zukunft. Ech sinn enorm positiv agestallt, well wann ech déi Jonk kucken, ech hat elo d'Chance mam Archibald de Prins ze schwätzen, dat ass e jonke Mënsch, dat ass e Chef an dee mécht säi Restaurant an Zukunft hei op. Formidabel. Wann ech mat deene Jonk aus der Schoul schwätzen, déi 3, déi elo mat op Catania waren, ma déi hu Perspektiven, déi hu Virstellungen, wat se wëlle maachen. An déi Zäit, wou virun enger Rei vu Joren ass oft lamentéiert ginn, an ech spieren dat guer net méi esou. Ech gesinn éischter eng Opbrochstëmmung an dat mécht mech ganz frou. An Dir sidd esou eppes wéi Tinder am Schoulberäich. Erkläert vläicht kuerz. Majo, mir hunn effektiv fir déi, mir hunn eng App entwéckelt, wou Jonker sech kënnen Aschreiwen an och fir ze kucken, fir esou Studentenjobben ze maachen, Schülerjobben ze maachen, wou dann Entreprisen en Fonctioun vun hirem, vun hire Besoinen, wa se, ech weess net, eng Hochzäit hunn oder soss een gréisseren Event, wou se extra Leit brauchen, kënnen se soen, majo ech sinn do an do, ech brauch fir déi an déi Aarbecht deen an déi Leit, da kënnen eis Schüler sech mellen. An ech fannen dat immens flott. Dat ass fir den Horeca-Secteur an dat huet, dat huet och ganz ville Leit am Ausland gefall an pertinent erschéngt. Ehtl.lu fir méi Informatiounen a fir sech anzeschreiwen. Wéini fänken Et fänkt elo d'Inscriptiounen un? un, also wann der Loscht hutt, mir huelen se fir mat allem Alter, et muss een eng Quatrième hunn, mee dann huele mer se. Mir maachen och, wann een net sécher ass wat ee wëll maachen, maache mer e Bilan de compétences oder e Gespréich einfach fir et einfach ze maachen an da kucke mer wéi eng Formatiounen am beschte passen. Ech wëll awer och soen, net jiddwereen ass gemaach fir de Métier vun am Hospitality-Beräich. A wann een éischter eng Affinitéit mat Elektriker oder Daachdecker oder soss iergend e Beruff huet, dat ass kee Problem fir eis, där brauche mer och vill. A wa mer den Direkter vun der Hotelsschoul schonn hei hunn, da si mer natierlech och frou, fir him d'Présidence ze gi vun eiser Jury, wat de Lëtzebuerger Hobbykach, de Beschte vum Joer ubelaangt. Schéin, dass de déi Charge och nach bei all deem Stress ugeholl hues. Merci, dat ass eng Éier fir mech an ech sinn och frou, mat deene Leit am Jury zesummen kënnen ze diskutéieren. An ech kucke permanent, an ech kucken net nëmmen, ech riche jo och permanent. Also ech muss soen, dat fänkt un richteg gutt ze ginn. An déi zwee, déi zwee Commien do, dat si jo och Schüler vun eis, déi maachen eng super Aarbecht, well ech gesinn dat vun uewen erof. Ech gesinn vun uewen erof, wéi Der dat maacht, dat ass tiptop. Bravo! Super.